Утро этого дня, небо этого дня, в колокольчик звеня, поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я поздравляю тебя. И сегодня не зря нарядилась земля, потому что земля. Я люблю, конечно, всех. Но кого-то больше. Камага? Кама юрадан, манай? Кама юрадан? Ашшӗпе амӑшне паллӑ ӗнтӗ юратни. Ну, кунта халь классно, классно суйламалла вӗт-ха. Кам ун ячӗ ҫук-им? С днем рождения, чтобы успехов в школе, всегда учился хорошо, только отметную 5 плюсом, всегда слушался маму и папу, никогда не болел и закончил школу красным дипломом. Шкулта питӗ лайӑх вӗренсе тух. Сашӑна тебе поздравляю, школа лайӑх пӗтернӗ бабсена итле. Шуранова поздравляю, Анина, Ажина итле, Лесмиурин. Максим Сара поздравляю, Максим поздравляю, Юраду, сывлӑх, Лизана. Поздравляю, Пилик Сембегана, Саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Ну, айда, Максим, кучченеҫ хӑнала пире.